Dear lovely fans, this is the 4th season of the show and we still believe that all forms of English are valid. Once you can get your point across, you have communicated with success. We are positive that millions of Thais have learnt a lot from our remarkable guests. They all have different levels of English and have shown us that it's the courage to give it a go that matters and it's okay to make mistakes. This show is like a big classroom. We don't want to leave anyone behind. English will therefore be dominant, but there will be some Thai in every episode to make new learners of English feel at ease. We always love to hear your constructive criticism to help us improve, but no internet trolling, please. Thanks for your endless support. It's time to sit back, relax, and enjoy the show. Hi guys สวัสดีคุณผู้ชมทั่วประเทศนะคะคุณกำลังรับชมรายการ Loukgolf English Room where you live, laugh and learn มากันแบบกระเริกพอประมาณนะคะทุกคนคงเห็นแล้วว่าตอนนี้ชุดพี่พร้อมไปสาดน้ำแล้วนะคะเป็นช่วงสงกรานต์นะคะใครสาดน้ำมาพี่ความหลบนะคะก็เป็นเทปเนาะเป็นเทปรวมความประทับใจแล้วกันนะคะของต้นปีเรานะคะสำหรับคนที่กำลังฉลองสงกรานต์อยู่แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าแบบโอ้ยเหนื่อยกับการสาดน้ำแล้วมานั่งดูอะไรที่มีประโยชน์ดีกว่านะคะเราได้รวบรวมความสนุกนะคะของต้นปีมาฝากกันใน English Room เทปพิเศษไปลองรับชมกันเลยค่ะ People think people often say that you are sexy right now, Okay. what I want to know is what makes a person sexy confidence. I think confidence is what makes someone sexiest. You can look at someone who doesn't exactly have a great body, but once he or she exudes a lot of confidence, there's something, I guess, like appealing that sort of draws you in, you know? Yeah, so I think confidence is like the most important component of sexiness. Yeah. But of course, if you have like, you know, like other things too that complement it, like for a guy, it would be like, you know, like a healthy muscular body, then of course it goes along with each other. Yeah. It's not just confidence ไม่ใช่ว่าพอได้ยินปุ๊บเนี่ยตีความแบบได้ไหมคือว่าพี่นัทบอกว่าแล้วทำตัวหนูต้องคิดด้วยนิดนึงคือบางทีอะนึกออกไหมมันเป็น confidence แบบน่าค้นหา yeah confidence but also some element of mystery. Yeah, something you don't know about that person. That's what's sexy. Yeah. Do you have any advice for kids who are being too hard on themselves? It's gonna sound a little bit vulgar, but in Thai it's like chang. But in English it's like what? Let it go, right? Let it go. What you is just it? have to learn to not give a Yeah. I was gonna be polite, you know. Let it go. Yeah, don't give. It was a trap. Don't give a like don't give too much about everything. That's a really important life lesson because in lakhon, acting or whatever, like or singing on stage, you have to like chang all the time. No, seriously, because you have to just wing it. Because it. the show must go on. Once you make a mistake, you cannot dwell on it. You have to like move on to the next thing. And I think that's the same with life. Once you make a mistake, just realize that you've made a mistake, but don't sit on it and like be worried and like beat yourself up for making that mistake. You know, don't dwell on it. Yeah, you don't dwell on it. You just have to learn from it and you know, do better next time. And I think that's it. You know, just don't be too hard on yourself. I'm too hard on myself a lot of times, so I have to remind myself, you know, just let it go. There will be more chances in the future, and just keep doing better each day. You know, keep becoming better versions of yourself. Yeah. Only compare yourself today with yourself yesterday. Exactly. แค่นี้ลูกพี่ว่า Yes. เอาแค่นี้สำหรับพี่นะคือสมมุติว่าวันนี้ฉันกลับไปมองเมื่อวานฉันโดดเชือกได้ร้อยครั้งวันนี้ฉันได้200อย่างเงี้ยถูกต้องแฮปปี้แล้วมันฟังดูอาจจะดูง่ายๆแต่จริงๆมันแค่นี้เอง Sometimes people are too hard on themselves because they set goals that are too big, too soon. I think you have to keep moving in small steps.
you know. But small steps that are challenging enough. If they're not challenging enough, they'll be boring and you won't improve anything. But if they're too challenging for your present self, you'll just be stressed out and you'll just give up, you know. So the important thing is to take small steps, but small steps that are challenging enough. because you might die before you reach that goal คือถ้ามันเกินไปบางทีมันแบบว่าเราไม่รู้ลิมิตอะไรอย่างเงี้ย and แล้วถ้าเราเหมือน set small goals every day อะไรเงี้ย one good thing is that then you can be proud of yourself every day not just when you reach the final destination you know no what can you recommend or share with us สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายค่ะอย่าหักโหม since I've been หนูมี Instagram มี Facebook and lots of direct messages ask me about how to start working out. So the hardest point of working out is how to start. What you have to do is you have to change your mindset. Like I have told you, you have to tell yourself that you can do it and start doing it. You have to have your goals. Set the goals. It doesn't have to be the very big goals. The goals can be small, can be easy, and can be simple. But what you have to do is to bring yourself to work to achieve the goals. Every single goal make up the big one. ต้องทำจริงๆ you don't have to wait the movement is natural คือso workout is just one of it and it make you strong it's good for you it's good for everyone workout is good for everyone but not every movement is fit for everyone you know that เราไม่จำเป็นต้องทำได้ทุกท่าแต่ออกกำลังกายคือการเป็นสิ่งที่ดีแต่เราไม่จำเป็นต้องทำได้ทุกท่าเราไม่จำเป็นต้องทำได้ทุกอย่างใช่ your goal doesn't have to be big it can be something small The goals you know achievable ให้มันสามารถทำให้สำเร็จได้เงี้ย goals อาจจะแค่แบบว่าสามารถตื่นแต่เช้าได้ทุกวันตื่นเช้าให้ได้ก่อนหลังจากนั้นตื่นเช้าแล้วไปออกกำลังกายอาจจะเป็นเดินบนลู่วิ่งสัก only like 20 minutes 30 minutes or something like that make it simple and if you fail today it doesn't matter then set another goal tomorrow you went to the UK to study so I went to study the MA at Bournemouth. Tell us about your life as a student in the UK. As a student living and studying in the UK. So I love my town because it's peaceful, and it's cold. I like the weather. At first it was kind of solitude becauseความสันโดษ lonely. But so it got a lot more fun when I had more friends. I went around to see things I've never seen before, something like that. Okay. And in terms of education, in terms of the education system? I think the UK education system is pretty fit me because I don't need to get into the class all the times. So I can choose like my schedules, I can plan my timetable, whether these subjects, I need to be in class to discuss with my professor. But some class like lectures, so I don't need to get into the class because I can't read by myself, something like that. And the UK system, I think, it's easier than Thai system in terms of, I don't think teachers always hard on you. It's just like Thai teacher, And in the UK, you only spend 8 months. 2 semesters for the MA, and then you do your own dissertation for the rest of the course in 6 months. So I think it's kind of easy for me, in terms of our academics. Yes. What I love about studying in the UK is that I was encouraged to use my brain properly. Yeah. เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าเรียนในเมืองไทยบางครั้งเนี่ย you rely too much on your teachers. Yes.You expect your teachers to lead แล้วเราก็จะต้องรอให้ครูก่อนสังเกตเราก็จะเรียนแบบนี้ใช่ไหมว่าตั้งใจเรียนโตมาจะได้มีนักเรียนต่อไปเป็นวิชาวิทยาเนี่ยคือเราไม่ได้ว่าแต่คือมันก็เรียนมาแบบนี้you end up becoming so afraid of saying silly things or or saying anything or something at all แล้วมันก็ทำให้ไม่ได้เกิดการเรียนรู้เพราะว่าพอเราจะพูดปุ๊บครูยังไม่ได้พูดครูยังไม่ได้ถาม I have a question but it's like you are doing this all the time oh I want to say something but okay อย่างเงี้ยตลอดแต่เพราะการเรียนที่อังกฤษมันคือแบบ all my teachers encouraged me to speak out
Yes. At a seminar class, yeah, you have to speak, you have to say something, and you have to be prepared. Yeah, everyone will know something. You can't not know about that subject. It's like you get into the class, and everyone knows about the subject that you were talking to, and then you are the only one who know nothing. You will look like a fool. So that's why it pleasure you to be prepared. That's just like I say. Yeah. It drives you. Yeah, it drives me a lot. The first time I came to the class, the teacher just gave me like a course outline, and then he will tell you that, okay, you need to read this book, 1, this 2, and this 3, and then you have to do the presentations at the week 6, something like that. When the class ends, all the Thai students just go back home, go to the pub or do something like that. But any other students, they will go to the library, yeah, and borrow the books like this. Yeah, it's totally different. Yeah, it's like, oh, okay, that's how they learn. This is how I learn, so I have to adapt. In order to follow them, like to compete with them, I have to change. Yeah. You mentioned that someone once asked you, right? Why? Why don't you speak English with a Thai accent? And Thai people can easily get that. Actually, I can say English in Thai is okay. Everyone understand, you know it. But sometimes you have to do something new to your life, right? You have to pursue your dream, like my dream. Maybe it's not of your dream, his dream, the one who asked me this question. But my dream is to perfection it, you know, like try to speak English as native do. So I try to have the accent. Speaking English in Thai accent is okay. I think it's cute because, you know, Indian accent, Singapore accent, or, you know, Singlish or Australian or what, or Thai, even Thai. I think it's all good. It's all good, but it depends on where you want to be, where you see yourself. If you're happy with your accent, we're happy for you. It's up to you. Yeah. It's your choice. แต่เราก็ไม่ควรจะไปร้าย ใช่ กับคนที่แบบกำลังพยายาม ถูกไหมที่จะ achieve ทำบางอย่างให้สำเร็จ Something. And at the end of the day it's okay to have a mixed accent. Yes. You have to understand that each student in Thailand must have learned English with countless English teachers. My accent, as you know, is a mixture of everything, basically. I do. I'm going to tell you a story. I spent Christmas with Paul's family. Okay, and we were having dinner, and then we started to talk about different English accents, blah, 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 blah. And then his mom told me that your English is very good, but we know that you're not from here. Do you know what I told her? That's good, because I want you to know that I'm not from the UK. Right. The reason why I started learning English was not because I wanted to be a native speaker. It was because I wanted to understand more people. I wanted to use English as a bridge. It's beautiful to listen to people with different accents. Yes. Because their accents show who they are, right? คือพี่รู้สึกว่าวันนี้คือเด็กที่กำลังพยายามที่จะมีสำเนียงอะไรอยู่ใดๆก็ตาม keep trying. You might sound a bit weird. You might not like the way you sound, Or like right? you might have to say twice like I คือ did. you might not like the way you sound, but keep trying. Eventually you find your accent. เป็นสำเนียงที่เราพูดแล้วเรารู้สึกแบบ comfortable แล้วถ้าเราพูดแล้วเรารู้สึก comfortable ก็คือจบแค่นั้นเอง Personally, are there any parts of your physique that you are still not completely happy with? For my body, no. But I believe that every part of my body, it still have to be improving. The improvement is unstoppable for everyone. อายุเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ My age is rising up every day. ความสามารถทางร่างกาย it's going down. It's the natural things. So if I want to maintain this figure, I just need to keep improving. Just that. I think working out taught me something. I've learned how to appreciate myself.
before this I might have to set someone to be my role model and I really want to be like that person but when time comes I just learned that if I train exactly like her if I eat exactly like her but the result will never be exactly the same because we are human and we are unique and we are different แต่ว่าเราสามารถดีในแบบของตัวเราเองได้ดีจังเลยอยากตบมือให้จริง know yourself know who you are and then you start to appreciate yourself you have to appreciate yourself และที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะตัดสิ่งที่มันไม่ได้จำเป็นสำหรับตัวเราจริงๆออกไปตัดสิ่งที่มันไม่ใช่เราจริงๆออกไป and focus on what really matters yes our society need this people have to appreciate more about themselves but it doesn't mean that you have to be selfish self-love is selfish is different เราอาจจะ admire other people but at the same time don't make yourself smaller you know or you don't have to be too proud of yourself that you can push other people down it's about self-love self-appreciation and caring about other people too จบรายการเลยได้ไหมเนี่ยมันดีเหลือเกินคือถ้าสูงกว่านี้ก็ไปอยู่บนเวทีนางงามแล้ว What things did you stress about the most at school My grades of course That's why you cried I think oh yeah I don't have boyfriend at that time so of course not about my boyfriend yeah you did cry you just burst into tears like I'm the kind of person who's so nervous about whether I'm gonna be good enough like in every aspect in my life you know like do you have this problem because I have a lot like am I going to be good enough do my grades good enough for the university am I good enough for my parents am I good kids you know like when I was young maybe I'm the kind of person you think you're good enough now no well still but you know like I don't want to be like pessimistic but I think deep down this fear of not being good enough is drive me to be a better person so I don't try to you know like be a different person I'm so confident and I'm good enough now I can live my life I'm good enough person I'm so perfect I don't want to be like that because I think deep down in me this side of me is good for me so yeah well as long as you are happy yeah I think I'm good enough but I also know that I can be better yeah I want to be like you you don't need to be like me you know ความแตกต่างเนี่ยมันทำให้โลกของเราสวยงาม How long have you been in the entertainment industry 20 years 20 years I came back when I was 26 25 after graduating from New York so after that I just did anything I could to make money and that's the reason why I am where I am today being a really good MC really good host because I started from scratch I started from handing out flyers ยืนแจกใบปลิวอะStart from scratch วงหน่อยเริ่มจากศูนย์จริงๆใช่ก็ไม่รู้จักใครกลับมานี่ก็มาพร้อมกับเดโมเพลงเอาไปให้ที่อาร์ติส You were not spotted by anyone No look at me no I came back with a dream after graduating I had 25,000 baht that's all I have to start from scratch and I took a bus to Grammy to Aratis gave him a demo เจอแล้วแล้วก็เจอ reception แล้วบอกกรอกค่ะกรอก here fill it out and then we'll call you back I never got that call but then I got to know people at A-Time at that time was 88 No Problem FM but first bilingual radio station and they go hey you can speak Thai you can speak English you want to do a demo mate and I was thinking you know what I'm not a DJ but I need the money so and if I get to be a DJ I get closer to be an artist I need producer I need singers and I can give them my demo so that's the reason why I work to be a DJ you get it wasn't in my passion but then it came out at the end of the day it came out that I love being a DJ so much it became a career ดีจัง Don't wait for anything to happen you can't wait Don't wait คือบางคน คุณเข้าใจป่ะคุณเห็นอย่างเงี้ยเห็นพี่พีเคเห็นพี่อย่างเงี้ยแล้วคุณคิดว่าแบบเฮ้ยทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นนึกออกไหมด้วยตัวมันเองอย่างเงี้ย No Don't wait อยากทำอะไรบางทีลองดู Try something เนาะมีพรสวรรค์มีอะไรลองดูทำให้พลาด
จริงๆทำให้พลาด จริงๆ ให้พลาด 20 ทีแล้วไม่เคยสำเร็จครั้งหนึงอ่ะจะได้รู้ว่า 20 ทีนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำต่อไป ดีเลยเราปิดรายการได้ละไวรัลละ โอเค ไวรัลละไม่คือเดี๋ยวนี้พอเห็นอะไรอย่างงี้ปุ๊บไวรัล อ๋อจบเลยนะ จบเพราะว่า พี่ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปขึ้นเวทีไปมอเตอร์เอ็กซ์โปแล้ว Tell us more about your first encounter with her family Oh, because you mentioned Yeah. that you couldn't speak English at all. all Yeah, because of that time, and the first time that I met her family, was the first time that I go to the U.S. and after that, we went to the Los Angeles, which is her hometown. It was Christmas Eve. Everyone were there, and we had amazing dinner. I was in the spotlight in that night because I'm the new guy for the family members. At first, it wasn't so bad because they understand I'm not good in English. They understand I can speak a little English. I can understand English, but not fluent. They spoke English slowly with me. like they try to slow try down to- for you Yeah, exactly. like but are you from Thailand No, not that slow. Okay, But, okay. Are you from Thailand? Oh, how do you do? Well, how do you? What do you do for a living? It's just a simple questions. But after drinking,มันจะมีอันนึง I don't know what's it called. ที่เขาจะมีแบบกาสเลวากาสเล and it's burned like hell. okay After drinking, everybody is like, they spoke really fast, and I couldn't catch it. The only one person that I thought it could help me is Amy. okay And I turned to her and Amy, you ช่วยหน่อย Amy she was like, what? What? You could do it. You can talk. พูดเลย Yeah, you could talk it. ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆลืม คือนึกออกว่าคืองงแล้วอ่ะคือแบบ and though finally at the end they gave up on me. When people ask you this question, they expect you answer. Yeah. And I stunned. I don't know what to say. I totally understand what they were saying with me. you couldn't respond Yeah, I couldn't reply back. It's stuck right here, but I don't know what to say. So finally they gave up on me. I was really upset about myself. And they got turned to each other and I want to be in there. I want to be their memories. I want them to know me. So I was really upset with myself. So I went upstairs and in the Ryan's room, there were a lot of books. They have a science novel, tales, tale นิทานใช่ไหม So I picked one and it's for kids like 6 to 12. And that was the first time that I read English out loud. Before that, I studied English a lot, but never speak English out loud. ไม่พูดออกมา ใช่ รู้แห อ่า ละ นในใจ in my mind the first time that I read English out loud so I want to hear my voice so I start realizing that I really need to improve my speaking skill and suddenly Ryan Amy's brother came in to the room and asked me that oh you love reading English so I said no I don't but I really need to improve my English skill so he said do you want my help I said oh yes of course and we read English together every day so that's how I start that's how I pick up my English right now I still not fluent in English but I use English more than ever I not scared of making mistake even in that time even I was use broken English Ryan doesn't care. He didn't even care about my accent at all. So I realized that maybe this is how the purpose of learning English is communicate with people. The same as when the foreigner people come to Thailand and try to speak Thai with us. We never make fun of their accent as we well. don't judge them we Right? will try to understand them
So maybe this is the purpose of learning English, not just the grammar structure, not the good score, but try to communicate with people that use English. So like it or not, you definitely have to use English, in the future at all. Definitely, you're gonna use that, for sure. So that's how I start. I start, practice more. I start speak out loud, not scared of making mistake. I don't care actually. ตบมือให้หน่อยได้ไหม you are a perfect example จริงๆของคนที่ now as a Thai person who has never studied abroad อันนี้ถือว่า พี่ซีผ่านยิ่งกว่าผ่านทุกด่านแล้วจริงๆอยากจะให้เด็กๆดูพี่ซีเอาไว้แล้วก็ทำได้แล้วทำวิธีไหนก็ได้ที่มัน work สำหรับคุณ If the whole world were listening to you right now what message would you like to share with the world What I want to share is I am so keen on equality, and I believe every class, every race, every age, every sexuality, we need to be equal. I know everybody's like, oh, we're all we're all equal, we're all equal human beings, but no one's acting on it. So I want to be the person that says, we are equal, we were created equal, so treat each other as equals. Be nice to everyone. Preach kindness, preach equality, preach acceptance and understanding. Thailand ดีมากพูดแต่พูดต้องเสียงอย่างเงี้ย Thailand Okay, if you were the Prime Minister, how would you solve the traffic problems in Bangkok? Oh, I would build new and better cities than Bangkok and people just move there. If you could make one wish on behalf of the whole world, what would you wish for? I would wish that everyone be wiser. Once everyone is wiser, they will be able to think and distinguish for themselves what they should or should not do and what actions would, affect other people negatively, and they would stop doing that. Yeah. Say that นั่งนิ่งๆปังแล้วเสียงต้องขึ้น Thailand เมื่อตอนนี้ตั้งแต่สัมภาษณ์น้องนิโคลีนไปอ่ะอยากให้มีเสียงนี้ตลอดเมื่อไหร่ที่คนพูดดีอ่ะจะมีเสียงแบบ Thailand I think I the would say. most important thing is hearing. Listening is the key Listening. to improving your ใช่ English ไหมพี่ มันคือกุญแจเลย มัน จ แบ ริ บ ง แปลกมากเลยนะ ๆจริงๆ trust what you hear Yeah I think it's the same with singing Yes ถูกไหม it's the same Yes with singing เพราะพอเราเริ่มฟังเราจะเริ่มได้ยิน จับได้ เราจะเริ่มได้ยินว่าthis word is pronounced blah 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 นึกออกไหมมันมีคำหนึ่ง I mispronounce this word all the time when I was young คือคำว่าอะไรรู้ไหม chaos chaos เพราะพี่เห็นว่ามันเขียนว่า ใช่ chaos ตอนเด็ก ใช่ เราก็อะไร chaos จริง chaos ตอนเด็กๆทุกคนจะต้องมีคำที่ไปพูดกับฝรั่งผิด โมเมนต์เหล่านั้น จุ้ย orange จุ้ยฉันคือเนี่ยวันนี้คนที่แบบคุณลูกกอล์ฟเนี่ย เนี่ย Orange มันทำให้เรา เป็นจุ้ยมาตลอด แล้วคุณลูกกอบเป็นยิ่งกว่า เพราะเป็นคนใต้อะ ใช่ เป็นคนใต้ก็ออเรนจุ้ยอะ ได้ orange จุ้ย ออเรนจุ้ยมันต้อง จะเข้าใจว่าภาษากลาง มันต้องเป็น ภาษากลางงงเลยอะฮัดย้ายไงมาจากฮัดย้ายไง คนใต้ ค นี่ นใต้ เราเคยอยู่ปัตตาลุงค่ะ ปัตตาลุงเข้าใจโมเมนต์ปะ ทงแดง ยากงั้นมันยากงั้นเสียง พี่ มัน ก๊อ ขึ้ ฟ น เสียงมันต้องทงแดงแล้วมันก็ต้องบิดเป็นแอคเซนต์เขาอีกอะก็ออเรนจุ้ยอะ Now, how did Alex feel about you being on the cover of Playboy? I didn't tell him until the day that the book launched. Did he say anything? He said, "You look great. You look great." เสียงสูง เหมือนทำไม Okay. great วะ Okay. So it's like it's time for me to just do something that I want to do. Like I don't really care if it's good. If the picture is beautiful, พี่ใหญ่อามา he's a photographer, so I say yes. And then the concept was Gatsby, the classic Gatsby, and I think I'm not gonna have chance to go back in time and do this again. So I decided to just say yes. พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ I respect him so much and I love his work and I'm gonna do this.
ก็เลยแฮปปี้ตอนอายุ 30 แล้วแก่กว่านี้ก็คงไม่ได้ถ่ายแล้วอะค่ะพี่ ปรากฏ 60 ป้าบดาอย่างนี้เลย ที ตอนนี้บอกโอ้ข้ามอนเอาว่าเกณฑ์60 ดาอย่างเงี้ยพี่ลูก ทีน่าเทอร์เนอร์เนาะ ใช่ เนาะ แล้วก็เป็นแบบขึ้นแคปคือพาดหัวอะไรหรือป่ะ Oops I did it again พิมพ์ which โอเคโอเคโอเคเอางี้ be nice that wasn't nice okay I was gonna say but then I said which wait okay come on be yourself Jesus okay พี่เกด mother พี่ชา goddess พี่บี actress พี่หมู daddy โทนี่ colorful พี่คริส fierce พี่พัชระ playful พี่พลอยเชอร์มาน sexy พี่ยายาหญิง friendly พี่ศิริต้า เจนเซน That's it เซน one Yes. word First move is like a very funny move. So it's like starts you go like this, like tall quad. calling someone Calling someone, yeah. And then this side go there, and then your knees go left. So it's just whoop, whoop. Yeah, you got it. You can do it. right Land, right yeah. No. no Then young white. Ooh hang on one more time No. Young Ooh white. โชคดีตอนเด็ก Yeah. เต้นลีด Still okay, yeah. Then after that, we go to the next move. Mao. Which is like you put your arms like Mao. Then after you can do that. Yeah. Then after that, you go like this, like so you head like อย่างนี้ยังไง and then after the last move, we bring in like a bit of trap, which you go like 1. oh this is tricky one more time So you go like you step like left foot, right arm. โอ้อันนี้ยากเลยอย่างเงี้ยพี่ control I can't Pretend you're hopping like this. Yeah, you're just hopping. Then after you just go. just let me be myself I'm Alright, gonna alright. improvise I'm That's gonna just good. wing it That's good. The and then yeah, you, at the end like. and then you yeah now shall we compete Okay. ลองดูเวลาไหม Alright. we do it we do it together Together. All right. Okay. Ma. Yeah. ซิงไปแล้วนะซิงไปแล้วนะอยู่คนเดียวเลยนะซิงไปแล้วนะ I love being on this show. tell me the truth I really do. I'm gonna tell you. Someone asked me to do an English show, and I was like, I don't want to compete with Loukgolf. come on I was like, how are we gonna make it as fun as his show? oh come on No, I'm serious. So I was like, I don't want to do it unless Loukgolf does it with me. Woo, Maybe someday. we can call it our English room Yeah. instead of just Or like, I'll just have a chair in your room. It can be Loukgolf's English room and Taya's chair. have you ever used your acting skills to manipulate your husband to get what you want from him All the time. don't be because you are a good actress มัน right ต้องมีจริตนิดนึง เคยใช้ไหมทักษะในการแสดงอะไรอย่างเงี้ย แสดงตลอดเวลา ตอนนี้คือ your husband is now confused ว่าตกลงนี่คือเมียผมหรือนี่คือเบเบ้ในทีวีนะ เหมือนแบบ the tone of voice แบบป้าอะไรอย่างเงี้ย but inside very strong okay say you want a new bag you want him to buy you something and then you would You เสียง know ยังไง what? you would use your special voice ยังไง I've never asked him to buy me anything จริงๆ actually but มีแค่ recently I asked him to buy me the flowers for Valentine's because I have been waiting for the surprise for 3 years and it never come up so I need to tell him directly no need to pretend just say it to him directly just like that ใช่ but for it's the relationship we just have to add some romance something like that so just the tone of voice okay I think guys like the how do you call it แบบผู้หญิงที่น่าทนุถนอม but I'm not like that right now I'm too muscular I'm too strong you are your husband's protector Yeah, I think you're stronger than him you think you're stronger than I him think you can lift him เบเบ้เป็นผู้หญิงที่สามารถยกสาขึ้นได้เนี่ยมากค่ะสาขา What would you do if you were to discover that a friend of yours was secretly in love with you So if I like him, it's gonna be fine. Like I can move to the next step. But if not, it's gonna be real awkward. What are you gonna do? หยุดไม่ไปตามผมตื่นฮัลโหล Distract ด้วยการแบบเป็นคนตลก But what if like he get upset
a lot, and he like Sometimes fade you have away. to be upset. You don't always get what you want. เพราะฉะนั้นเพื่อนของเรานะคะอย่าชอบเราเลย เราใจร้ายมาก If you had to write a song about your life right now, Right now, what would you write about? how I can live alone happily. Okay. Yeah, still single after all these years. Okay. Yeah. We don't have to talk about that. We don't can have to talk about that. I wanted to like advertise myself like, in case there are people who are interested out there, Can I ask you something? What? Like, has someone like you ever experienced some sort of heartbreak? I did last year. It was so bad. I got dumped last year. พี่โดนทิ้งเหรอ No way เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม เดี๋ยวอยากแบบใต้เทียนดารายก็อย่าเพิ่งตัดทิ้งไปลงก่อน Is there anything in life you will never run away from? Love. Look, we can just talk about love. I've been trying to avoid this topic. ยังไงล่ะYou're here to talk about love. พร้อมกระโจนก็หารักทุกเมื่อ When you were in มัธยม 6 I was probably in หนูประมาณม.ต้นอะไรอย่างเงี้ย So last time I saw you you didn't know I existed พี่ไม่รู้ว่าหนูมีตัวตน okay but last time I saw you you were sitting on a bike พี่กำลังนั่งเหมือนแบบนั่งรถมอเตอร์ไซค์รถเครื่อง You were sitting on a bike okay wearing a white vest เป็นเสื้อกล้ามสีขาว Oh my god. หนูจำได้ถึงขนาดนั้นเลย and then you know you yeah we said goodbye well actually we never said hi we never said hello แต่ในวันนั้นก็คือเป็นวันที่เราบอกลากันเพราะว่าพี่ก็ได้จบม.6 and then I didn't even have a chance to say hello to you เศร้ามาก and then I just พี่รักในวัยเรียนเท่านั้น happy and I've been waiting รอมานานมาก now let's talk about love the love of your life let's talk about the love of your life My car? no Oh, you mean yoga? No. เจอครั้งแรกที่งานอีเวนท์ที่พารากอนพิธีกร and she was modeling she came out with that really tight orange spandex and you know with that edgy look really long legs and I'm like damn who is that and it was like love at first sight you know usually people at the organizer they will have wine for me because you know I like to enjoy wine but this time I go wait I don't want the wine I want her number แล้วแย่กว่านั้นคือพอได้เบอร์มาแล้วคนที่พูดเก่งเงี้ยไม่กล้าโทรไปก็เลยต้องหาคนที่น่าจะช่วยสถานการณ์นี้ได้ดีที่สุด Who was that person ก็เลยให้นาเน็กโทรไป Why จริงๆเฮ้นี่น้องโยเกิร์ตนะน้องชายพี่ EBK รู้จักไหมเขาชอบโยเกิร์ตนะถ้าน้องไม่ชอบเขานะพี่จะบอกเขากลับบ้านไปกัน True story True story happened 7 years ago What did she say หนูมีแฟนแล้วค่ะ จบ Yeah, so I waited like a hungry wolf, waited until that relationship dismantled, and then I went in. Now we're gonna play Give Me a Clue Okay เรื่องราววันนี้เป็นเรื่องราวของ DNA ของเรา ครับ จังหวัดในภาคใต้ครับ เราเป็นคนเหนือ เฮ้ยอย่า คนเหนือเจ้า แรงใต้ได้ไหม แล่นไม่ก่อยได้ครับผมแล่นไม่ก่อยได้ครับผม เวลาแล่นแล้วมันจะเพี้ยนก็เร็วใหญ่พี่ต้องขายหน้ามากกว่านี้เลย One two three Alright my family business กระบี่ Exactly Upper เดอะกระบี่ ตรัง Exactly โอ้ก็ใต้บ้านเรา พระหลวงปู่ทวด ปัตตานี โอเค ปัตตานี ระยองแล้ว ระนอง โอเคโกงมากเลยโยเอาโฮมเช่า สงขลา โอเค ใช่ พาส แล้ว we can do this ถนนเวลาเขาพูดถนนอยู่ very near to the ตรัง
สุราษฎร์ธานีโอเค ถ้าจะบอกว่าอยู่เหนือสุดของ northernmost northernmost yes ถ้าอยู่ใต้สุดก็คือ southernmost southern โอเค southern คือจริงคือคำนี้มันคือ south ถ้าทิศใต้ south แต่พอมันกลายเป็น southern น่ะจริงๆมันจะอ่านว่า southern yeah southern like southern มันจะกลายเป็นแบบ southern โอเค thank you You don't have to ask me I will give it all to you like ไม่ถึงข้อฉันก็จะทำให้ I want to hear that do you love me It's an old school cover song from อัศนีวสันต์ อยากได้ยินว่ารัก รักกัน โอเค fine naughty sassy ซุกซน What is that What is that โอ๊ย ouch แสบ ouch yeah แสบ yeah I'm sorry I'm just really bad at this kind of thing come on one more time I am woman what kind Gulastri nationality ไทยหญิงไทย yes come on can you hear me ได้ยินไหม please take care of him ฝากอยู่ดูแลเขาดีๆขอเล่นอีกตอบเร็วภาพมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงตา perfect New Year's Eve New Year's ปีใหม่ ชื่อเพลง Okay now we're going to play read my lips I'm going to read your lips Okay. Okay Sure. politician คุณกรณ์จาติกวณิชคุณชัดชาติ คุณไปปูนไพบูลย์คุณไพบูลย์พระพุทธเจ้า มิ่งขวัญคุณมิ่งลุงมิ่ง คุณเสรีพิสุทธิ์คุณสุดารัตน์ เก่งว่ะเฮ้ย คุณอภิสิทธิ์ โอ้โห คุณธนาธรคุณประยุทธ์ โอ้โห วันซื้อฟรีก่อน เปิดตัวยิ่งใหญ่มาก คุณผู้ชมฮะ ว้าวนั่นเอง next สวัสดีครับ เข้าใจว่าน่าจะได้แล้วนะครับ เราสู่กันฟังเหมือนเช่นเคยนะครั ลุงตู่ กัน ลุงตู่ ไม่ใช่ คุณสรยุทธ์ ลุงตู่นี่ไงสวัสดีครับ ต้องเข้มกว่านี้เอามา พิธีกรฝีปากกล้าที่กล้าถามทุกอย่างแล้วเขาก็ตาม บูดี้ มีคนถามว่าเจาะใจได้ให้อะไรกับคุณ พี่ ก็บอก พี่สัญญา ได้ถ่ายพอร์เทรตนะฮะ คือหน้าชัดหลังเบลอสวยมาก แต่ผมมีความสามารถพิเศษกว่านั้นอีกครับ ผมถ่ายหน้าเบลอหลังก็เบลอได้ด้วยครับ แย่จัง คอยที่ ถ่ายพอร์เทรตนะฮะ คือหน้าชัดหลังเบลอสวยมาก แต่ผมมีความสามารถพิเศษกว่านั้นอีกครับ ผมถ่ายหน้าเบลอหลังก็เบลอได้ด้วยครับ แย่จัง I know it อาต่อย ดูได้ไงวะ I was on his show อ๋อ carry on เด็กเทิดทูนครูทุกคนที่ตั้งใจสอน คุณจะเป็นครูทุกวันไหว้ครูไม่ว่าคุณจะอยู่ในโรงเรียนรัฐบาลหรือจะกดเสียงตัวเองก็ดูเกริกเกินไป ให้แขกกดซะหน่อย That was yeah. แล้วก็คบกันมา7 โอ้โห ตัดสินได้เลยว่าเป็นคนแบบไหนรู้ป่ะ เป็นไง competitive ต้องให้สู้ Oh it's called Dara Land 1 2 3 go เคนยาค่ะPhilippines or something Philippines เกมเนี้ยเมืองไทยเท่านั้นนะที่ทำได้ Denmark is it Denmark Portuguese no but Portuguese is Portugal Portuguese มันคือ Portugal เนาะถูกไหมมันไม่ใช่โปรตุเกสนะ so Portugal Malaysia เราขอเขาอย่างเดียวเขามาทำ
Boeing อะไรอ่ะ Boeing โบลิเวีย โบลิเวีย Argentina Belarus เบลเยียม โอ้โห เบลเยียม ไม่ Belarus Belarus โอเคเม็กซิโก Mexico New Zealand right New Zealand อ๋อโอเค คือมันถูกเป็นนิวซีแกรนด์นิวซีแลนด์จะให้เล่นอย่างนั้นเหรอนิวซีแกรนด์มาตั้งแต่ทำมาตอนตั้งแต่เอพิโซดนี้เริ่มมันดีหมดเลย และนั่นคือทั้งหมดนะคะของความพิเศษนะคะของ English Room ในตอนนี้นะคะใครที่กำลังเดินทางไปไหนในช่วงสงกรานต์นี้นะคะก็ขอให้มีสตินะคะอย่าประมาทนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับความอลังการแบบเดิมของ Loukgolf English Room นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ As to the surface where they can hurt us, we're far from the shallow now. In the shallow. ตรงนี้ประสานกัน In the shallow. In the shallow. We're far from the shallow now. สวยเอาจริงไม่ได้ว่านะแต่มันมีความเพื่อชีวิตคุณต้องดูหนังก่อนเพราะตัวคาแรคเตอร์เขามีความมันคือความเพื่อชีวิตถ้าท่อนนี้กาก้าร้องเข้ามาคือไง Tell me something boy ถ้าเป็นฉันท่อนไทยฉันร้องอะไรหรือปะบอกมาหน่อยพี่บ่าวท่อนนี้เลยได้เลยเป็นคนใต้ We're far from the shallow now มันเราตอนนี้เราทางที่ตื้น ไปแล้วเฮ้ยแต่จริงแต่ว่าจริงเพลงมันดีมากมันมีความหมายซ้อนอีกแง่หนึ่งในเชิงที่ว่า shallow ในความที่ว่าตื้นในเชิงที่ว่าคนเรายุคนี้ชอบให้ความสำคัญกับอะไรที่มันผิวๆเราว่าเพลงนี้มันกำลังพูดถึงสิ่งนั้นว่าสิ่งสำคัญในชีวิตของเราคือต้องไม่ลืมว่าอะไรที่มันสำคัญจริงๆให้ลืมตอนแปลเพลงเมื่อกี้และฟังแค่เมื่อกี้เลย คุณถ้าชอบพวกเราถูกใจพวกเรานะฮะอย่าลืมนะคะกด subscribe GMM25 Thailand ค่ะ